Gente, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal, yo soy HumbleK. Vamos a ver el opening y los OSTs del opening y el ending de Chainsaw Man. Me estaban preguntando por eso. El opening, cuando vi el primer capítulo, sí vi qué pasó, pero yo realmente no le presté mucha atención a los openings. Principalmente porque la gran mayoría de los openings te spoilean, ¿verdad? Y no me gusta spoilearme cuando es un anime completamente nuevo. Eso no me gusta. Ahora, si es un anime que ya, digamos, yo ya he comenzado a ver y es la segunda temporada o por el estilo, ahí sí no hay problema. Pero si es un anime completamente nuevo del cual no sé absolutamente nada, no me gusta spoilearme con el opening. Pero bueno, en fin. Vamos a ver bien el opening y también vamos a ver bien el ending de Chainsaw Man. Así que vamos directamente a la reacción. Ok. O sea que van a ser los cuatro. Makima con Denji, con el otro huevón y Power. Esto es muy extraño. Pero lo voy a dejar pasar, lo voy a dejar pasar. Vamos a verlo completo y después ahí vemos partes. No es bueno el opening, suena bien. Ok, veamos otra vez. Quiero analizarlo un poquito mejor, ¿ok? Vamos a analizar todo desde cero. Ok, los cuatro son los personajes principales. Makima, Denji, aquí no me acuerdo el otro que es el que tiene cabello negro, y Power, ¿verdad que sí? Ahora, por lo que se ve, lo más probable es que Power se lleve muy bien con Denji, por lo que se ve aquí en el opening. Sí, parece que Denji y Power se van a llevar muy bien. Uf, lo que pasa es que está pasando, las escenas pasan muy rápido. Ok, esto sabemos qué es. Esto es obviamente Denji con Pochita. No sé quién carajo será. ¿Huh? Aquí está Denji, obviamente convertido. ¿Y quién es este que también parece que se convirtió? Qué raro. O sea que este también es otro parecido a Denji. ¿O qué carajos? ¿Actúan como perros o algo por el estilo? ¿Quién es este angelito? Es tan confuso el opening. Aquí están pasando tiempo juntos. Todo bien. No sé quién carajo será el angelito de atrás. Pero esos son dos personajes. Estos dos que están aquí. Este también. Se va esta. Viene Power. Eso sí lo vimos aquí. Parece que eventualmente se van a llevar bien. Y estos los cuatro obviamente son los principales. Yo creo que los demás no son tan... Bueno, sí son importantes para la historia, pero no son los principales, son estos cuatro. Denji, Makima, Power y el huevón no me acuerdo su nombre. Aquí va a haber mucho fanservice, creo, ¿verdad? También. O sea, ¿saben por qué digo que hay mucho fanservice? Porque mira, acaban de poner a Power de esa manera. Y Power realmente no, es un demonio. O sea, es un débil, ¿verdad que sí? Básicamente, en el cuerpo de una humana.
que probablemente estuvo a punto de morir o algo por el estilo, o se murió. Y atrás vemos a Denji como perrito. ¿Es? ¿Qué mierda es esto que está bailando en el fondo? What the fuck? ¿Qué es eso? Ok, ahora, esto es lo más extraño. Yo creo que los spoilers, bueno, no sé si son spoilers, pero probablemente son spoilers del opening. Es en primer lugar cómo se ve Denji, porque yo realmente no sabía cómo se veía Denji y lo vi en el opening y obviamente me spoileé su transformación, ¿verdad? Pero aparte de eso, no sé quién será este tipo que está aquí. Pero probablemente es uno de los malos, ¿verdad? Y parece que tiene el mismo poder que Denji, que también se convierte. Pero por estos bailes entre Denji y Power, pues obviamente parece que se van a llevar muy bien. Y no hay subtítulos aquí para esto, para este opening. No los muestran. Bueno, en fin. Veamos ahora el ending. Suena bien. Mm. Oh, mira a Denji viviendo en la basura. Nos muestran que un poco del estilo de vida de ellos. Con Power. Yo creo que la relación entre Power y Denji probablemente va a ser una de las más divertidas de este anime. Creo que sí, creo que la relación de Power y Denji creo que probablemente va a ser van a ser una de las más divertidas en este anime. ¿Saben a qué relación me hace acordar? Aunque no sé si va a ser así, pero bueno, ya veremos. ¿Sabes quiénes se llevan muy bien? Así ¿cómo se llama? Jujutsu Kaisen. Jujutsu Kaisen, Nobara con Yuji se llevan se llevan muy bien, tienen una muy buena relación, es muy graciosa. Son un par de idiotas los dos, pero bueno, es muy divertida la relación de ellos. Estoy pensando que probablemente la relación entre Denji y Power va a ser parecida. O tal vez mejor, uno nunca sabe. No sé nada de este anime, nada. Ok, bueno, en fin, ya vi aquí el opening y el ending. Están muy divertidos. De este anime, realmente el opening y el ending... bueno, el ending te muestra un poquito solamente del estilo de vida de ellos. Digo, el ending te muestra un poco del estilo de vida de ellos. El opening no tiene muchos spoilers, o sea, no tiene tantas cosas así completamente nuevas. Me gusta que no te enseña realmente mucho sobre el estilo de pelea de ellos. Especialmente Makima, porque Makima no sé ni siquiera qué mierda será su poder. No sé cuál será el poder de cualquier otro. Solamente el único poder que sabemos ahora mismo es el de Denji. Nada más. Me gusta que no te muestren lo demás.
Yo creo que mientras un opening lo puede hacer interesante sin tener que realmente mostrarte spoilers. Y este lo ha hecho muy bien, en el estilo de que te ha mostrado cosas bien confusas que tal vez no entendemos en este momento, pero que en el futuro tal vez la vamos a entender. En lo único que podría decirle que es spoiler en el opening de Chainsaw Man es que te muestran la transformación de Denji, que yo no la había visto antes del opening, cuando pasó el opening la primera vez que vi el anime. Sí, lo vi transformado y dije, oh, entonces es esta transformación. ¿Y cómo se llama? Porque lo que pasa es que yo tampoco me vi el tráiler. Probablemente la transformación de él también está en el tráiler. Yo tampoco me vi el tráiler de Chainsaw Man. Yo solamente sabía del anime, pero nunca había visto nada del anime. Pero bueno, en fin. Y también creo que hay un spoiler de otro tipo, el que mencioné en el opening, que parece que probablemente tiene el mismo poder que Denji o algo parecido. Pero bueno, en fin. Que probablemente es el malo. Y después el monstruito bailando, que no sé quién carajo será. Pero bueno, en fin. Estuvo muy bueno el opening. Pero no tiene tanto. No tiene tanto. Por ejemplo, me acuerdo, spoilers. ¿Cómo se llama? En los openings de Naruto, por ejemplo, había muchos spoilers. La gran mayoría tenía muchos spoilers. Los openings de Bleach tenían muchos spoilers también. Es que incluso el último, el opening de Bleach de ahora, de la última temporada, también tiene muchos spoilers. De las peleas que van a pasar. Obviamente no sabemos quiénes son los personajes con los que van a pelear, pero te spoilean un poco, se podría decir. Pero bueno, en fin. Muchas gracias por ver esta reacción. Denle like, suscríbanse al canal, únanse al Discord y nos vemos en la próxima.